Napi sapawecanan Ida dané? Wah, né mangkin para patih Ida sinalih tunggil matur madula dabdab. Lugra, lugra Ratu Déwata. Manut kadi pangarcanan Palungguh Cokor I Déwa. Mapan I Ratu sané nguasa-nguasa pinaka murdaning jagat, iring-iring jagat Gelgel Déwata. Lugra Déwata. Boya ja titiang nasikin segara, wantah ngangiang Palungguh I Ratu sané sampun mataki kaulan singgih I Ratu. Arsa purmaning mapaumur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sat, sat, nasikin segara. Malarapan antuk katamotan kawimudan patih Palungguh Cokor I Déwa. Waluya nasikin segara kadi atur titiang Déwagung. Yaning pacang nyartanang baos Sang Resi. Manut daging pawecanan Ratu, wiakti madaging pisan, né mangkin sapuniki atur. Yén pradé pacang nyantana, indik sapawecanan Bhagawantan Palungguh Cokor I Déwa Déwagung. Sampun langsung mangsaya. Titiang wit badan waton dados parekan mamanten. Dan ya ical ring sajeroning nanya wiwéka, tan kirang wiwéka, puniki, puniki antuk Déwagung. Niki wénten nayab singgih. Ri tepengan pacang nyantenang hili kita, bukti kelawaning saksi, mangda janten pangandikan Ida Sang Maraga Bhagawanta. Puniki wénten naya wiwékan titiang Déwagung. Ledang Ratu miragiang. Lugra, lugra, Déwagung. Titiang mangkin pacang ngaturang naya wiwéka tetimbangan ring Palungguh Ratu ngiring anggén yén prandi becik puniki antuk Déwagung. waking wicara, ngwangun kanaya wiwéka siti. Puniki wénten pangindrajala naga, angsa puniki anggén nepatin Déwagung. Ring sumur genaka. Ngiring rereh angsa wasiki ring natar puri wénten sumur. Irika sampun kalempungan bulangipun I Angsa. Rorot antep labang kuwi. Ri sampun raris pastika, angsa di dasar sumuripun magenah mulah, inggih, rurupin antuk gelabang mangda inggih, sapunika Déwagung. Sing idamang neten limang. Kéwanten ngiring singit mangda pertangkana sami nénten uning, mangda nénten katiriang, nénten katangehang wiwéka sané kamargiang. Sapunika. Sang Resi. Ari sampun puput raris karurup. Ngiring atur Ida Barata Bhagawatan Palungguh Cokor Dang Hyang Astapaka. Ri sajeroning dasar sumur punika, Dwagung. Kéwanten yang jati-jati Ida Dang Hyang Astapaka, melarang urusan, melarang nanti. Lan sangkaning kawiakjanan Ida, kawruhan Ida ri sajeroning marga, jangan élah antuk Ida lepas, asapunika.